Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa na mũthenya waku weethĩwa wa kwaĩla. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo kuma kona kĩvathũkany'o mũno, maũvoo kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 20, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Kalivũ ĩndĩ kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalonzo Musyoka is currently the best positioned opposition presidential candidate. He has the highest national opposition support. Ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Swiss Poll kũweta Kalonzo nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Rigathi Gachagua kũendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũtũmĩa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya ũlei. We are being told every other day by leaders to hate each other. What do I do with those learners? Minista wa kĩsomo Julius Ogamba kũtũla mũtĩ Rigathi Gachagua aiweta ũteti wake ta ũlikĩla kĩsomo. The Anti-Abduction Unit is allowed to continue and conclude the investigations to establish the whereabouts of the second applicant victim. Na koti kũnenga mũvĩa wa kũkitana na syĩko sya ũtekani wa nyala mĩthenya 7 kumĩlya mũtandĩthya ũmwe watekiwe nyala Mũlolongo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na twĩambĩĩa na ĩkũlyo yitũ ya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya Swiss Poll kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkwendeka nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ tũendete kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na vala wĩna kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100. Nũkwĩtĩkĩlana na kambuni ũũ wa Swiss Poll kana Kalonzo Musyoka nĩwe ũtongoetye nthĩnĩ kana kwendeka, nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete ũmũnthĩ? Ĩkundi ĩsu ya ũkunĩkĩli yĩasya kana Akenya aingĩ meenda Kalonzo okĩlye kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei, aatĩĩwe nĩ Sifuna, na ĩndĩ we naku nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ĩsu? Ndũmĩa ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩthĩwa ndisoma mawoni maku o tondũ ũkwĩthĩwa ũendee na kũmatũma. Twambĩĩe. Ũnyuvani mũnene ũkatwaiwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Katĩ wa ateti onthe ala matangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, vai ũmwe ũkwata kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kwongela kula ĩmwe. Ũũ nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Swiss Poll. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũla ĩkundi ĩĩ ĩnatwaĩĩsye kuma mwambĩĩonĩ wa mwei ũũ wa 8, President William Ruto nĩwe wĩna ũatĩĩi mwingĩ, ena kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100. Akaatĩĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ena kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa 100. Seneta wa kaunti ya Ilovi, Edwin Sifuna, ena kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, vala ũatĩĩwe kwa vakuvĩ nĩ Fred Matiang'i, ũla wĩna kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa 100. Mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, akosa mwanya wa katano, ena kĩlungu kya 6 ĩũlũ wa 100. Kavindanĩ kau, ĩkundi yĩĩ nĩyaweta kana Kalonzo nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete, ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ Sifuna ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa 100. Mwaka ũmwe ũũ nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Kwĩanana na ĩkundi ya Swiss Poll nĩ kana President William Ruto nĩwe wĩna nguma mbingĩ ũsianĩsya na ateti ala angĩ mekũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, vala kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100 kya ala manenganie mawoni moo kĩũmũkwata mbau. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nake ethĩaĩte kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa 100, vala seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna wĩna kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100. President William Ruto is placed first nationally, gathering a support of 31%, while Kalonzo Musyoka follows in closely with 22% national support. We still have a substantial undecided voter bloc of 16%, and Edwin Sifuna there with 13% follows closely. Kalonzo Musyoka is currently the best positioned opposition presidential candidate. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwe wĩna ũatĩĩi mwingĩ katĩ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, vala wĩna kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100. Edwin Sifuna akamũatĩĩa ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa 100. Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nake akakwata kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100. Mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nake ena kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa 100. Na vala kĩlungu kya 8 kya atĩĩi ma ũlei matambĩte kũtw'a ũla mekwenda. One term. One term. Swiss Poll yĩwetaa kana kyama kya ODM nĩkyo kyama kĩla kĩna nguma mbingĩ, vala kĩna kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa 100. Kyama kya UDA kĩna kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100. Nakyo kyama kya DCP kĩkakwata ũatĩĩi wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100. Kyama kya Wiper kĩna ũatĩĩi wa 9 ĩũlũ wa 100. Kyama kya Jubilee nakyo kĩkosa mwanya wa katano kĩna kĩlungu kya 7 ĩũlũ wa 100. Nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, tikiti wa Kalonzo Musyoka tawe president, Sifuna e mũnini wake, nake Matiang'i e minista mũnene, nĩw'o wĩna ũatĩĩi mũnene katĩ wa atĩĩi ma ũlei kwa kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa 100. Tikiti wa Sifuna, Kalonzo na Matiang'i naw'o ũkakwata kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100, vala tikiti wa Matiang'i e mwanyanĩ wa president na Kalonzo e mũnini wake, Sifuna e minista mũnene, ũkakwata kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100. Kĩlungu kya 9 nĩkyo kĩũkwata mbau tikiti wa Kalonzo e president, Matiang'i e mũnini wake, nake Gachagua e minista mũnene. Kavindanĩ kau, ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA nayo nĩyaweta kana kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩavinyĩe nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na vala kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100 kya Akenya maina wĩa na ũkwati woo wĩ nthĩ. Kwendana na TIFA nĩ kana mathooa ma syĩndũ nĩmambatĩte mũno, na vala kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩ akũnĩku nĩ kwambata kwa mathooa aa, kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa 100 kya Akenya no matonye kũthooa syĩndũ ii, ĩndĩ nĩ akũnĩku, na vala kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 nĩmo matonya kũũngamĩa mathooa ma syĩndũ ii o na me mambatu. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na vau nĩvo nĩũkũlĩtye ĩkũlyo, we nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu wa Swiss Poll kana Kalonzo nĩwakwendeka vyũ nĩ Akenya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ya ũlei ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100? Kavindanĩ kau, ũkunĩkĩli ũsu ĩngĩ nũkwonany'a kana President Ruto nĩwe ũtongoetye kĩnguma sya ũatĩĩi na kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ Kalonzo ena kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa 100. Woni waku nĩ wĩva? Ũtũmani wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ ya 23915. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngũsoma maũtũmani maku ndithi ũthyũmũonĩ. Ĩndĩ kwa oyu tũsonge mbee na vilingi witũ wa maũvoo. Ũla waĩ mũnini wa president na kwa oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe yĩvangĩthya mbũlĩĩli kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Aineenea ndambũkanĩ yake ya kĩũteti kauntinĩ ya Murang'a, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana vai mũtongoi wĩsa kũaany'a ĩlembeta ya kĩĩmanĩ vaa aivũthĩĩsya anyanya ma President Ruto ĩlembetanĩ ĩsu ya kĩĩmanĩ. Ben Mũsaũ nũkũlivoti. Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkweta ta ĩendee na kwĩkonia na ũtũmĩi wa mbũlĩli kwananga na kũvithũkĩa mbũmbano sya ũlei. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora, na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao, tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya, tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Mimi kesho naenda huko pahali inaitwa Emurua Dikirr kutembelea Wakipsigis wa Kalenjin. Wameniita huko, wamehangaishwa na Kasongo. Wameniambia, "Riggy G, ukuje utuzungumzie. Huyu waziri anaitwa Kipchumba Murkomen anapea pesa mjumbe ya huko, ati Riggy G asikanyange huko." Nimekuandikia barua leo, IG Kanja, nikakwambia nitakuja Emurua Dikirr, nikakwambia Murkomen anapanga fujo. Wewe Kanja, kazi yako ni uweke askari ya kutosha ya kuweka amani. Mimi nikuje na viongozi na watu ya Emurua Dikirr, utupatie ulinzi ya kutosha, tuongee na wananchi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Aineenea kũya Kandara na Kangari, kauntinĩ ya Murang'a, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ, Gachagua nĩwathingĩlĩla kana vai o na ũmwe ũtonya kũaany'a Mount Kenya, na kana atongoi ala mavũnyanĩĩte mwene nthĩ no menũka ũsakũaninĩ tũendete. Huyu Kasongo anapanga ati kugawanya mlima, ati mlima ikuwe west and east. Kasongo, nakuambia hiyo maneno haiwezekani. Kuliko tugawanye mlima, sisi tunapanua mlima. Tulikuwa na Mount Kenya West na Mount Kenya East ni kitu kimoja. Sasa tumefaidika, tumeongeza Ukambani kama Mount Kenya South. Sasa mlima imekuwa kubwa, si ndio? Siku ya Jumatatu pia tutaongeza Mount Kenya North. Viongozi kutoka Isiolo na Marsabit wamesema hao pia ni Mount Kenya North. Wanakuja tushikane na Wakamba na Wameru na Waembu na Wakikuyu, tukuwe na nguvu. Ũneeni wa Gachagua nĩwakwatwa mbau nĩ ateti angĩ ala endanĩtye namo ndambũkanĩ, evo seneta wa Murang'a Joe Nyutu, ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, katĩ wa angĩ aingĩ. Kwoguo njia yetu ni kushikana pa. Wangapi wanasema tukae pamoja, pamoja, pamoja? William Ruto, kwa ile plan yako ulikuwa umepanga, ulikuwa umetafuta gavana wetu, Gavana Irungu Kang'ata, ukamwambia unataka kumpatia pesa ati atengeneze chama yake hapa Murang'a. Gavana Kang'ata akakwambia yeye hatatumika kugawanyisha mlima, na hii mlima yetu haitagawanyika. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na mbee, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aimũweta ta ũtwaĩĩsye ũteti wa ũkavila, na ũla kwĩanana na Ogamba nĩ kana nũkũnĩte amanyĩw'a vanene na ala matekwanasya na ũteti. Aineenea kyathĩnĩ kya kwilĩlwa moko kwa Profesa Kivutha Kibwana kũtw'ĩka chancellor wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya International Leadership University, kyathĩ kĩla kyatwaiwa Kitengela, kauntinĩ ya Kajiado, Ogamba ĩngĩ nĩwenda ateti mavetange ũteti kĩsomonĩ. Nake Kibwana nĩwaweta kana o na ĩtina wa kũtw'ĩka chancellor, nũkũendeea na maũndũ ma siasa. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Na kavindanĩ ka kũmwĩkĩa ũla wĩ ngavana wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kwĩtha chancellor wa International Leadership University ũkava wa Kitengela Campus, Ogamba nĩwendie ateti kwĩvathana na kĩsomo na kumya maũneeni moo mathimĩte kũkonya maũndũ ma kĩsomo. I want to encourage us as Kenyans and as people, men and women of faith, take our position. Let us help this country. Take the Ministry of Education, for instance. We have 11 million learners from ECD all the way to the university, spread across this country. So when you tell me, "Don't touch this," what do I do with those learners in that place? And yet, these learners or these young people do not share in those beliefs of us being different and of us not being Kenyan. Kavindanĩ kau, atongoi ma ndĩni nĩmendie ateti kũeka kũvuĩa ndeto sya kũaany'a Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ mbũmbanonĩ syoo. We are being told every other day by leaders to hate each other. to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about. Kenya needs love. We are a multi-ethnic society. Tukubali mapema. We are also in this country. Ladies and gentlemen, you are here and I'm also here. And I don't come from your county. And you don't come from my county. And there's no place I'm going. And there's no place you are going. Si tuache kupendana mapema, jameni. Vaa maenda ateti kũthima ndoto syoo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee ũkũsya wongeleku wa ivĩvĩ ya ũteti. Some of these things we are talking about are tribal. Let's remember we are in this nation together. We should reach out to one another. Can you raise people who shall influence by the way they love, the way they care, the way they honor one another? That's why you'll find me, I can speak many of your languages. I can speak Kikamba. I can speak Kikuyu. I can speak Kigusii. And why? Why? Because I love all these communities. As a pastor, God has allowed me to visit all these counties, preaching and teaching. And I've seen people giving their lives to Christ in many of these areas. Because of that, my friend, you cannot turn my heart against any community in this country. Mũtongoi TV ndĩlivotia, nyie nĩtwa Mũlei Mũlinge. Ithi kaunti namba 16 nĩ kana koti mũnene wa Masakũ nĩwanenga mũvĩa wa kũkitana na syĩko sya ũtekani wa nyala kana Anti-Abduction Police Unit mĩthenya 7 kũnengane ũthei ĩũlũ wa kwa Jimmy Mũtava, mũtandĩthya mũnene ũla waie matukũ 27 mwei mũvĩtu wa 7 mwaka wa 2026 kwa nzĩa ya kũtekwa nyala kĩsionĩ kya Mũlolongo kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Vala koti ĩngĩ wendaa mũndũ w'onthe wĩthĩwa na maũvoo kũkonia kwa Mũtava kwĩyumĩlya na kũnengane ũkũsĩ wake. Ũũ nĩ kwĩanana na mũsili wa makoani kotinĩ wa Masakũ Noel Nzĩanĩ, vala wakũlya ũkunĩkĩli mbeange kũendeea, na ĩndĩ ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa kotinĩ ũũ wa katatũ ũkĩte wa matukũ 26 mwei ũũ wa 8. Karo Mũnyoki atinda kotinĩ wa Masakũ na atũtũmĩa ĩlivoti. Jimmy Mũtava, na ũla ũnaĩ mũtandĩthya mũnene sokonĩ wa Mũlolongo, ewete kana ta waie kwa nzĩa ya kũtekwa nyara nĩ andũ matesĩkĩe kĩsionĩ kya Mũlolongo kĩlio mbungenĩ kya Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ matukũ 27 ma mwei wa 7 mwaka ũũ, na mbikĩa yavu andũ ma mũsyĩ wake mayaesa kũkwata livoti kũkonya Jimmy, na ĩtina wa kũthakya ĩkoani kotinĩ mũnene wa Masakũ. Ũmũnthĩ mũsili wa makoani Noel Nziani nĩwanenga mũvĩa wa anti-abduction matukũ 7 nĩ kana kũete ũthei kũkonya kwa Jimmy. It will be in the best interest of administration of justice that the anti-abduction unit is allowed to continue and conclude the investigations to establish the whereabouts of the second applicant victim. The said unit is therefore granted 7 days to conclude the investigations. O ĩngĩ, Noel nĩwaweta mũndũ w'onthe wĩthĩwa e na ũvoo kũkonya kwaa kwake nĩwaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũkũna livoti nĩ kana kũtetheesya ũkunĩkĩli wa kũmũmantha, vala ĩkoani yĩĩ yĩkaendeesw'a yĩngĩ wa katatũ wa matukũ 26 mwei ũũ kotinĩ ũũ wa Masakũ. Any person who might be having any relevant information regarding the matter herein is at liberty to present the same to the investigators herein. Lastly, as already directed, the IG of the police, the IG of police may be summoned to attend court upon presentation to court and consideration of the intended investigation report. We mentioned the matter on 26th of August this year to confirm compliance and for further orders. Mũtetei wa makoani Bobby Nziuko, na ũla evikĩte kwondũ wa kũtetea mũsyĩ wa Jimmy, nĩwaweta kana ala maendeesye ũkunĩkĩli nĩmaĩlĩte kwosa ũndũ ũũ kwa ũito vate kũleela na kwĩka ũkunĩkĩli wĩ mwanya nĩ kana kũnengane livoti nzeo ya kũtetheesya kũelewa kwa Jimmy. The scope beyond the affidavit lies with the IGP. And that is what they are saying, that he's required to go in court. As a matter of fact, a writ for habeas corpus should not even have taken this much time. It is clear that this person is missing, or this person has been detained. The question is, what next? It is for the police to come and explain to the court, and that responsibility lies with the IGP. Mavisa ma CCTV kuma vala Jimmy wailyĩ mbee wa atanatekwa nyara meonany'a kana akuiwe nĩ aũme mekunĩkĩte maĩ na ngalĩ mũthemba wa double cabin ĩla namba syayo sitamanyĩka, na kwelekela ngalĩko sya Katani na ndatĩka mbũthũ simũ wa Jimmy wavow'a na mbikie ya vu kĩthito kya kũmũmantha kĩnesa ũsyaa matunda, vala andũ ma mũsyĩ wake maendee na kũkũlya kũtetheesw'a kũmũmantha Jimmy. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kotinĩ mũnene wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Nĩ mũvea mwĩĩtu wa Mũnyoki, na ĩndĩ livoti ĩsu yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, na tũtaendete ũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye atĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kwĩ ĩkundi yĩtawa Swiss Poll nĩ ya kwĩka ũkunĩkĩli, na ĩndĩ kambuni ũsu nĩwĩkie ũkunĩkĩli mwambĩĩonĩ wa mwei ũũ wa nyanya, na waumya mosũngĩo kwĩ ũmũnthĩ, na nthĩnĩ wa maũsũngĩo asu, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũkwoneka atongoetye, kana Akenya aingĩ maimwenda okĩlye kĩvevelo kya ũlei, na nĩ ũkũlĩtye ĩ we nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu wa Swiss Poll kana Kalonzo nĩwe waĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Nĩsoma maũtũmani ma 23915, ve mũndũ wĩ ũkwasya Mũtongoi TV nĩtawa Esther kuma Tala. Yĩĩ Kalonzo nĩwe ũtongoetye. Ũngĩ akasya yĩĩ Kalonzo nowe ũtonya Kenya. Nĩ Jeremiah Kĩtonga kuma Kitui. Ũngĩ akasya, etawa Michael Kioko aketĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu akasya yĩĩ. Na ĩndĩ wa mũthya, Mũtongoi TV nĩ Mathekani Mũtitũnĩ Ward, Uvalini Village. Ayĩe siasa sya Kalonzo syĩ nthĩ mũno, ndesa kũvalũkya Mũsumbĩ Ruto. Ũsu nĩwaleana na ũkunĩkĩli ũsu. Na kwa oyu, nĩthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na ndiminĩa vilingi wa maũvoo, nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV kwa oyu matukanĩ. Vatialĩte ĩtheo wa mwaka ũmwe, ũsakũani mũnene wa 2027 kũtwaĩĩw'a vaa nthĩ ya Kenya, na muutĩa wa ũteti ũendee kwongeleka mũno. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩkũetea ũneenany'a na mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ, na ũla nĩ mũmbunge wa Kathiani, Robert Mbũĩ, CBS. Nĩ Wakatano ũũ wa matukũ 21, mwei ũũ wa nyanya mwaka ũũ, kwambĩĩa saa 2 sya kwakya. Atĩĩa ũneenany'a ũũ mũtandaonĩ wa YouTube, ĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM, na Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Wĩ Masakũ, ĩthukĩĩsye Mũtongoi FM kwĩsĩla 107.5 FM. Wĩ Makueni nĩ 100.2 FM, na wĩ Kitui nĩ 103.3 FM. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kĩsama, wodinĩ ya Kĩvou, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmekaĩla silikalĩ ya kaunti vamwe na silikalĩ nene kũmetana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũla wĩkathĩĩte mũno mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩu. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa meweta kana kumana na ũtavi ũũ, syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe itiĩte masukulu kana ikatia masomo na kũthi kũthũkũma na maloli mbũsĩnĩ, o ũndũ ũmwe na syana sya eĩtu kũkua mavu na malelũ kwanangĩka mũno. Maiweta kana nĩmatatie kũkitana na ũtavi ũũ, ĩndĩ ngalĩko ĩla yĩthĩĩtwe ĩikwata mbau ũtavi ũũ yamakĩlya vinya. Hosea Kĩmanzi nũvikie Kĩsama na atũtũmĩa ĩlivoti. Enzi aa maineena nĩmaweta kana ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ nĩwĩthĩĩtwe na ũkũno mũno kwoo, ta kwĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ kumana na wanango wa mbũsĩ, na kwĩthĩwa malelũ maingĩ isionĩ ii manangĩtwe nĩ maloli ma kĩthangathĩ, na kũkwamya maũndũ ma ndambũka kĩsionĩ kĩĩ. Nyie kũkyawa kwakwa nĩtũneethĩwa na kĩw'ũ vaa kũthĩnĩ tũũtava kĩw'ũ, na ũkwĩtha twĩ ũthĩna nĩ kĩw'ũ. Lakini kwa wakati ũũ nĩtũthĩnĩte mũno kĩthangathĩ. Kĩthangathĩ kĩĩ nĩkĩtavĩtwe kyatũetee maaliu mengĩ. Nĩkĩtwanangĩie kĩw'ũ kĩndũ kya mbee, kyatwanangĩa mĩũnda, mĩũnda itũ ĩtw'ĩkĩte malata. Ve kĩndũ oyu twĩĩ tũvanda tũkaketha. Ithyĩ kĩthangathĩ nĩkĩtũminĩe, ona malelũ twatema tũtemewaa ma mana. Serikali nĩyothiwe nĩ ithyĩ kũũ twĩ. Tũtemewaa lelũ, syĩtakatũtethya. Syĩ kũla vatĩĩ, syĩ kyaũ, syĩtemawa na matema makũthi makumaala motũtianĩsya na thĩna. Kwĩthĩa syana sitakũsoma nesa nũndũ wa kũthi ũtava kĩthangathĩ. Mbũsĩ sitũ kwĩthĩa syĩ ngaũku mũno na kũtwanangĩa malelũ. Kĩngĩ oyu twĩ nĩtũtũngĩa silikalĩ mũvea nĩkw'a nĩnatũtemee malelũ. Naw'o makinywa nĩ maloli asu, no matukũ atatũ makũthũka. Na mathũka kwĩsa kwĩthwa na ũtethyo ũla silikalĩ nĩnatũtethisye wĩ na vata. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana syana mbingĩ sya imwana nitiĩte masomo na kũthi kũthũkũma masyũkonĩ ma kĩthangathĩ, o ũndũ ũmwe na sya eĩtu kwĩtava syĩ sukulu. Maiweta kana nĩmatatie kũkitana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ, ĩndĩ makilw'a vinya nĩ ala methĩĩtwe maikwata mbau ũtavi ũũ. Nĩkĩtwanangĩie syana sitũ sya sukulu. Syana sitũ oyu twĩ ila syĩũkima kĩthangathĩ yu ta nyw'ĩte vangi, syĩkima kĩthangathĩ. Na syĩkũkaa kwony'a kũla kũngĩ kũtesĩ maũndũ ma kĩthangathĩ, kũitavya kananga kĩthangathĩ kĩkimawa nĩ mũndũ anyw'ĩte mbangĩ, na wana wu alika kĩlasinĩ vee kũsoma. Nĩkĩtũetee mawalivu, wana witũ nĩkũkuĩte mavi kwĩ kũnini. Ũkakua mavi kwĩ kũnini, ũkesa kwetha kana kana myaka 12. Kana ku nĩ kaito kene eu. Kĩthangathĩ kĩla kyambĩĩsye vaa ithyĩ wananchi mengĩ nĩtwaleie, na kĩkundi kya silikalĩ nene na andũ angĩ ma silikalĩ sya kaunti maũka, matũkĩlye vinya vamwe na andũ ala menda ũtava kĩthangathĩ, na wethĩa ve ũndũ ũngĩ twaĩ twĩka. Twendie maovisinĩ mengĩ tũkũĩĩa, nũndũ nĩtwonete mathĩna ala kĩthangathĩ kĩetae. Kĩtuminĩ kĩĩ, yu nĩmakwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kũmetaana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩsama, mayongela kũweta kana nĩmatelemaw'a mũno ĩla meũneenea ũkonia ũthũku wa ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ. Ethĩwa nĩvatonyeka, nũndũ kĩthangathĩ kĩna vaita yu kĩũtũete ithyĩ ene nthĩ ma vano Kĩsama, matũtethye, matũngamĩsye maloli asu, nĩkwĩthĩwa na mũvango wa mũtavĩle wa kĩthangathĩ, ve kĩndũ kĩla kũtethasya mwene nthĩ ũla wĩ vano. Ala moka ũtava kĩthangathĩ kũno kwitũ, kuma ĩla ithyĩ tweethie na kĩĩo kyao, ve ana maumĩte kũndũ mbalimbali, ala mokaa matava kĩthangathĩ, matava ũtukũ na tũtamesĩ, na ũkwĩthĩa na ve na ũtethyo kĩthangathĩ kĩu kĩũtũtethya. O na andũ ala mene mĩũnda ĩla mĩthanga ĩsu yumaa, vai kĩndũ makwataa kwĩsĩla kĩthangathĩnĩ. Kwoou mbaitũ serikali no tũkũkĩĩa yũke ĩtũtaane na ũndũ wa kĩthangathĩ. Na mũndũ akw'a ata ũkumĩla kĩthangathĩnĩ, mavĩtĩ make makũka ku kwake, moke kũmumya nyũmba, mamũkae. Na ithyĩ nĩtũleile ũndũ wa kĩthangathĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩsama, wadinĩ ya Kĩvou kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kuma kaunti namba 15 twĩthi kaunti 001, Mombasa. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma kũvakĩa na kumya mĩio melinĩ, kana dock workers, yu nĩmakũlya nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, kũkalata ũkunĩkĩli wa kũtũmĩka kwa nzĩa ĩte kũeleeka wa kĩmanza kya silingi milioni 82. Mwandĩki mũnene mũsakũe wa ngwatanĩo ĩĩ, Abubakar Abdullahi, nĩwathana kũsukumĩĩa ũkunĩkĩli wa ilovia ii na ala makonetw'e kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Ilovia ii nĩsyawetwa kwĩthĩwa ta syaaie kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda ĩasa nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu na ũla ũnavetangiwe kwĩsĩla ũkũninĩ wa kula. Angelina Mose nĩ livota witũ wa Mombasa. Atongoi eũ ma ngwatanĩo ĩĩ na ala manasakũiwe na kũĩthw'a kĩthitũ kwĩ matukũ 13 mwei ũũ wa nyanya nĩmakũlya ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũkalatwa nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Ilifanyika kabla sisi hatujaingia ofisi, ya kuwa kuna pesa ziliporwa katika akaunti ya chama cha Dock Workers Union, Bandari Sacco, ambapo jana tulifuatilizia kama chama, tukaenda tukaulizia account statement yetu imekaa vipi. Tulifaulu kupata, na hiyo maneno tunapeleka kotini, na pia tusha report polisi. Already kuna report imepelekwa kwa DCI, DCI wanashughulikia. Kwa ilovia ii nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũnaothetheiw'e nĩ ngusanĩsyo ila inaĩ vo na inakonasya atongoi ala manatongoetye ngwatanĩo ĩĩ kwa kĩlungu kya myaka 70. So sisi yetu ni kufuatilizia kama wale newly elected officials kujua haki yetu iko wapi. Pili jambo, we are planning to do an auditing of the account. We have three accounts, Bandari, we have Absa and Housing Finance. So I've given that instruction as General Secretary. Maybe by tomorrow we start auditing all the accounts ili tujue kuna nini iko ndani na kuna nini hakuna. Hii ilitokana na wakati wa correct. Wakati wa Sang kulitokea pesa fulani ilichukuliwa, lakini baada ya Suleiman Owuor kuingia ndio pesa nyingi kikachukuliwa. Kuanzia mwezi wa 4, mwisho ni mpaka ile tarehe tulichaguliwa. Sisi tulichaguliwa tarehe 13, tarehe 14 ambapo sisi tumeandika change of signatories. Tulipeleka hiyo change of signatories saa 4. Kumbe jamaa ameiramba, sisi tulipeleka saa 4:30. Jamaa ameichukua saa 4 milioni 1. So, na hatujui alitumia njia gani, kwa sababu he's not in the office, hayuko kwenye ofisi. Signatories ni chairman, general secretary and treasurer. So hatujui alitumia mikakati gani, lakini hiyo kazi tumeachia DCI wachukue hatua. Abubakar Abdullahi, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ na ũla ũnasakũiwe, nĩwamatha amemba ma ngwatanĩo ĩĩ kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana ilovia syoo nĩsyavikie kũtũngĩĩwa, na ala makonetw'e na kĩsanga kĩu mavikie kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Kwa sababu Bandari Sacco tumeona pesa yote ilichukuliwa. Kuna loans zilichukuliwa almost 80 million, na tukiangalia breakdowns hatujui imeenda vipi. Hiyo ni mambo ambapo tayari iko polisi na tutazidi kuifuatilizia tupate wale waliofanya hivyo, na hiyo kila aliyechukua pesa ya chama lazima aregeshe. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tume Mombasa na twĩthĩe na Mombasa Road nginya kaunti namba 17, Makueni. Mũthembi mũũngamĩi wa wini diocese ya Wote kauntinĩ ya Makueni, Reverend Father Dominic Mwanzia, nĩwenda amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti kũvalany'a mũuo wa nthĩ. Kavindanĩ kau, Father Mwanzia nĩwathuthya amũika mathangae maũthũkũminĩ ma kanisa ta nzĩa ĩmwe ya kũmakwatany'a vamwe na kũmasomethya mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Jacob Kyalo nĩ livota witũ kuma Makueni. Father Dominic Mwanzia nĩna Mũtongoi TV ĩtina wa kũvingũa masindano ma mbathi sya makwaya iwangonĩ syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa diocese ya Wote, vala mekwĩthĩwa maitwaĩwa kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩlĩ, na ala matumanĩtw'e nthĩnĩ wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys. Nĩwakũlya amũika kũeka kũtũmĩwa naĩ, na mũno mũno nĩ ndongoi sya kĩsiasa kũvalany'a mũuo wa nthĩ, na ĩngĩ maivikĩa kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ila ũkũweta kana ta syĩthĩĩtwe mũisyo mũnene kwa amũika vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Vandũ va kũlika mĩkalĩlenĩ ĩte mĩseo, kwa ngelekany'o, kũtũmĩwa ta goons nĩ anasiasa maitũ, makathi makathi kũete violence kana kũete nduuthĩ mbanonĩ sya siasa na maũndũnĩ angĩ. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana anamũika maitũ nathokye mũno nthĩnĩ wa kanisa na hasa nthĩnĩ wa kwaya sitũ, nũndũ makethaa na ĩvinda yingĩ maitũmĩa vau kwondũ wa kũmũtaĩa Ngai, na wini nĩ mũseo, o na nũtetheeasya andũ kwĩana, o na kũmanenga ũkiakisyo. Vandũ va kũlika ndawanĩ sya ũlevya, ũnywi, mĩkalĩle ĩngĩ ĩte mĩseo, kũlea ũthi kanisanĩ. Father Dominic nĩwavikie kũkũlya amũika mavikie kwĩkony'a na makundi ma wini nĩ kana kũendeea kũea inengo syoo, o ũndũ ũmwe na kwĩtha me na mĩtuo mĩseo, vala ĩngĩ wavikie kũĩa mũno nĩ kwona makwaya maingĩ ala matwaisye masindano mate na amũika o na vanini. Nthĩnĩ wa wini witũ, o ta ũu nĩtũũkũlya mũno nũndũ wa anamũika maitũ nĩ kana meyĩũnge na wini, moke nthĩnĩ wa kwaya, na mũno mũno anake maitũ. Wasisya yu anamũika ala twĩ namo vaa kyathĩnĩ kĩu kĩnenevete ũu, kĩetete vamwe aini kalivu 8000, anamũika o na maivika 500 ala nakomana namo. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana anake maitũ na mũika witũ kwa jumla moke kwayanĩ. Kwaya mbingĩ ii aũme nesa. Wĩthĩaa kwaya yĩ na aka ta 30, na aũme o na maivika 15. Na ũyĩthĩa mbasya ila sya aũme syĩtawa tenor na bass, o na wini wasyo wĩ na mathĩna. Lakini wathi kũu masokonĩ, wĩthĩaa anake me ku, wathi kũu siasanĩ, wĩthĩaa mausie ku, na maimobiliziwa nĩ anasiasa. Mayambĩĩa ũkosi nduuthĩ, kana mayĩete kaũ, kwananga kwa mali, na maũndũ asu mayaĩlĩte. Ta kanisa, twĩkũlya nĩ kana mũika witũ ũtonye ũka kanisanĩ. Kuma vaa nza wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivotia Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Minie na kũtũnya, na twĩthi kũya kauntinĩ ya Kitui nĩ ndũnyũ ya Kalundu. Mathooa ma mbaa indo sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaendee na kũtheea kumana na mũnyao ũla ũendee na kũlika Ũkamba. Ĩngĩ atandĩthya sokonĩ ũsu nĩmenda silikalĩ ya Kitui kũseũvya soko ũsu na kũvetanga ĩko ya kĩng'oola kĩla kĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma soko ũsu nĩ kana kũmanenga mawĩthyũlũlũko ma kũendeesya ũtandĩthya woo. Onesimus Kyalo nĩwavika Kalundu na atũtũmĩa ĩlivoti. Mathooa ma mbaa indo na mũno mbũi sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaendee na kũtheea yasyaanywa na masoko mavĩtu nthĩnĩ wa soko ũũ, vala kĩĩ kyawetwa kyumanĩte na mũnyao ũla ũendee na kũkusũa vaa Ũkamba, vala atandĩthya makũweta kana kwa kĩwango kĩnene mathooa aa nĩmatiũkĩte. Mathooa ma mbũi aa kyũnĩ kĩĩ nginyĩte kavalĩ ka kauma 5500, mwomo wa mbũi mũlũmu uma 8500, nzenge ndũmu yuma 13500, na mwomo wa vaa katĩkatĩ uma 6500. Kwoou mathooa ma mbũi kũlingana na ũla ũndũ uchumi ũilye nĩmatiũkĩte kwa ĩvinda yĩĩ. Na ngũkũ nzamba ngũmu yuma 1200, na ino sya vaa katĩkatĩ syuma 900, na ĩkolo nayo yuma 600. Mwela wa nzĩ ũla wĩ vakuvĩ kũlekya, naw'o umĩte 500. Ĩngĩ atandĩthya nĩmawete kana mawĩthyũlũlũko ma soko ũũ wa Kalundu ti ma kwendeesya kumana na kĩng'oola kĩla kĩthengeanĩe na soko ũũ, na kũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvetange kĩng'oola kĩu vakuvĩ na soko ũũ no kana kwaĩlĩlya atandĩthya a mawĩthyũlũlũko ma kũkũnĩa ũtandĩthya wa indo. Kĩndũ kĩla tũtonya ũkũlya nĩ vaa tũkinyĩte kyũnĩ kĩĩ kya mbũi. Etha nĩ kĩng'oola kĩĩ kĩsongasongw'a kũũya, wĩthĩe andũ aa ma mbũi mayũnyungĩwa nĩ kĩng'oola kĩĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ syoo ila tenzĩwe vaa sya kũthi kwĩtethya nĩsyalindĩkie. Kwoou tendaa tenzĩwe syoo ingĩ fresh, kana kyoo kĩu kyũke kĩvukuswe na andũ ma kanzũ. Kwoou taĩle kwĩthĩa twĩ vaa nũndũ nĩtũkũĩvwa ũsuru ta andũ ala angĩ, twĩ asũvĩĩku. Kwoou tũkũlasya Kitui County Government ĩthĩe nĩyatũsũvĩa ta ene nthĩ ma mbũi, na tũkwĩthĩa vala tĩ nĩ vandũ vatheu. Yu wasisya kĩng'ola kĩĩ kyũkie mbika vaa vakuvĩ na ĩ kyũũ kya mbũi. O ta vaa tũilye, nĩmũkwona tũilye karibu na kĩng'ola, na ve na kĩko kingĩ. Kwoou ũsafi nũkwendekana katika sokonĩ ĩno ya Kalundu. Nĩ ripoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kalundu ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ saa 3 na ndatĩka 38, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ĩndĩ ndaumaalĩte, nĩenda kũlilikany'a mashabiki onthe ma mathaũ, mũno mũvĩla wa maaũ, ligi ya EPL nĩkwĩthĩwa ĩsyokete mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũnĩ wa katano kwĩna ĩthaũ ĩmwe mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo katĩkatĩ wa asindi ma kĩkombe kĩĩ season mbĩtu ya 2025-2026, ala nĩ Arsenal, vala maketha mathoketye Coventry. Coventry ĩtongoiwe nĩ Frank Lampard, na ĩndĩ nĩndĩ masyo mokie nthĩnĩ wa league. Coventry nĩ eũ nthĩnĩ wa ligi ya EPL, na ũnĩ saa 4 meethĩwa maikakinya kana kũkatina o vanini Wanga Rockefeller mwendonĩ wa saa 4 sya ũtukũ. Na ĩndĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kana wa thanthatũ kwĩna mathaũ kauta, Ipswich Town makathaũka na Sunderland saa 11, na ĩndĩ ĩthaũ ĩla ĩkamba kwambĩĩa wa thanthatũ nĩ timu wa Manchester United, vala makathaũka mwendonĩ wa saa 8:30 sya wĩoo, ĩla ĩtawa early kick-off. Na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 11 nĩnaũtavya kwĩna mathaũ kauta, Ipswich Town, Sunderland, Everton, Crystal Palace, Nottingham Forest mathaũke na Leeds United, na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo Brentford mathaũke na Spurs, na mwendonĩ kana wa kyumwa, isu nĩ sya Saturday, wa kyumwa kwĩna Man City na Bournemouth, mwendonĩ wa saa 10, na saa 10 o isu Brighton na Aston Villa, na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 12:30 sya wĩoo Newcastle, Liverpool, na wa kwambĩlĩlya ĩthaũ ya mũthya Fulham na Chelsea mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo. Na ĩndĩ isu nĩ sya mathaũ kwoou ligi ya EPL, mashabiki ala manawololya ĩkasyoka ĩndĩ nĩsyokie. Eka tũminĩe na ĩkũlyo yitũ nĩ ũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa ikundi ya Swiss Poll kana Kalonzo Musyoka nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ. Tũendete twambĩe na YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Daniel Maithya easya Swiss Poll nĩmekĩte ũkunĩkĩli wa ũkweli vyũ. Nake Jacob Mũtũi Mwanĩki akasya, hii nayo ni ukweli kabisa. Nĩ Jacob Mũtũi Mwanĩki kuma Mathunzini, Mwingi West. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook, Kalonzo tosha, Peter wa Kamota Kalĩ, nake Kanesa Kasea akasya, yĩ Kalonzo nowe ũtongoetye, vai mũndũ ũngĩ. Joseph Mũtũi akasya, Kalonzo tosha. Na ĩndĩ wa ngalĩko ya 23915 kwa mĩtũkĩ, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, yĩ Kalonzo nowe mũtongoi ũkĩte, andũ maeke kũvũthya Kalonzo. David asa kwĩw'e endĩthya Kalonzo tosha. Nĩ Angelina Matheka kuma Kitui Mũtune. Na ũngĩ akasya, ĩ Kalonzo nũtonya, ũngĩ akasya, yĩ ĩana kwa ĩana, nũndũ Kalonzo nowe wĩna ũtw'ĩka na nĩwe mũkomau kĩlĩko. Doctor Kalonzo nĩwendete mũuo, nĩkyo kĩtumi ũtũmĩawa nĩ nthĩ ingĩ kwa kũete mũuo. Doctor Kalonzo akavĩta kĩvĩla kya ũsumbĩ ta kĩsululu kĩthelete makwasĩ. By the way, akakyosa ta simũ. Ruto na Kĩmilũ makenũka kwakya kwakya kĩoko. Nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kĩlũngũ, Kalongo, Peter Mboya. Maũtũmani elĩ ma mũthya, Mũtongoi TV nĩ Savali John, ũsũngĩo nĩ yĩĩ. Na ĩndĩ wa mũthya easya, ninyie Mwanza Mũtĩsya kuma Kalawanĩ Mbooni, nĩasya Kalonzo avĩtĩte sya kũlika ũsumbĩnĩ 2027. O yasya nĩwavĩtie tene tene. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani maku na kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Twĩthĩane Wakyumwa mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tũkũne maũndũ ma ũteti ala methĩiwe maikĩtĩka kyumwanĩ kĩĩ. Kwa oyu, tiwa nesa, kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano, kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 12 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni, kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui, kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi, kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 21. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa, kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.